mehˍ te le ngaˬ hui saˍ laꞈ ma le, saˍ laꞈ ma nyi meh ceˇ mehˍ. อาจารย์ชัยวุฒิ ไข่หมาย ceˇ ma. Htaˇ peuˬ k'o cawˬ pehꞈ nyi a. Htaˇ ve kaꞈ hk'e k'awꞈ htaˇ ve kaꞈ te g'a k'o. Awˬ kaˍ te la ve, maˇ heˆ naˉ meuˇ kaoˬ leh maˇ yawˇ le. Awˬ peuˬ meh faˉ lonˉ awˬ chehˇ gaˇ k'o, meuˇ tiˉ tawˆ caˇ chehˇ k'o mawˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ ve heˆ te maˍ laˇ. Teˇ nyiˇ shehˆ. Hk'a dehꞈ yeˇ laˬ leh te baˬ. Teˇ yehˬ ceh cha ve awˬ chu teˇ yaꞈ haꞈ shaˉ jaˇ ve hk'e le. Oˇ ve ceh yoˬ mehˍ. Awˬ chu teˇ hk'aw